An der Bibel steet, dass de Jesus operstan ass. Wéi kann een dat als verstännege Mënsch gleewen? Hei 5 Argumenter ënner villen. Argument Nummer eent, Seng Jénger hunn an den Deeg nodeem en dout war, net méi dru gegleeft, dass hie giff operstoen. Si haten hir Hoffnung opginn, trotz dass en hinnen dat e puer Mol virausgesot hat, dass dat géif geschéien. Argument Nummer zwee, Seng Géigner, nämlech déi Judden, déi zum Klerus vun deemools gehéiert hunn, an d'Réimer, hate keng aner Méiglechkeet, wéi eng Ligegeschicht ze erfanne fir ze probéieren ze vertuschen, datt en angeeblech net operstane war. Argument Nummer dräi, Bis haut gouf de Läichnam vum Jesus net fonnt. Wou wär en dann, wann en net operstane wär? Argument Nummer véier, No senger Opersteeung hunn iwwer 500 Leit laut dem éischte Korintherbréif an anere Bréiwer dorunner gegleeft, datt de Jesus operstan ass. Sou vill Leit kënnen net eng Ligegeschicht erfannen an zesummenhalen an dat selwecht erzielen. An Argument Nummer 5, Eng ganz Rei ausserbiblesch Autoren aus der Zäit vum Neien Testament, déi net un de Jesus gegleeft hunn an net hien als Messias unerkannt hunn, hu bestätegt, datt hie gestuerwen ass, reell, an datt e reell operstanen ass vun den Douden.